Ndikhumbulilanga sihlale entsimini sibonisana ngezondaba zothando, wena wathi kum usisithando sami dudu kusukela namhlanje. Ndikhumbulilanga sihlale entsimini sibonisana ngezondaba zothando, wena wathi kum usisithandwa sami dudu kusukela namhlanje. La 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 la. Hayi, uxolo ngokuphazamisa kwikonsathi yakho yomlonje waziwayo nowodumo Michael Jackson, kodwa kwakuxhabashela eposini yoposa ezincwadi zingxamisekile. Nantsi imali yoposa. La la di di da da da. Phi, ndithe ngoku. Umntu xa senza into entle akanconywa tu tu tu. Bafaneni. Bendilindele wena uphendula umbuzo wami sothe uyandithandana bendilindele wena. Uphendule umbuzo wami sewuthe uyandithanda nana bendilindele wena. La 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 la. Eh? Uxolo. Hayi, uthi Mna ndinguCharles Singo Ramadiscomania. Oh, hayi ke mna ke ndinguvelaphi kaMjongeni. Cela uxolo ngokuphazamisa. Hey, mama. Andibanga nakuzibamba nakuva ukuthi lomculo wakho. Yho, hayi ndicela uxolo uba ndiye ndakuphazamisa. Ah ah, awundiphazamisanga. Undinike umdla. Ubonakala unosiphiwe kulo mculo wakho. Nyhani? Indoda enjengawe Velaphi ibingafanelanga ukuba ngunoposi. Ibifanele umculo wayo uviwa lihlabathi liphela. Velaphi, Star of Africa. Star of Africa? Ewe, ube sisityebi, ube imvumi edumileyo. He, uthetha uba mna? Ewe. Khawundixelela ndingayenza kanjani loo nto? Kunestudio endineconnection naso. Ndingakunceda urekhode. Uthetha uba mna mandisicilele? Ewe, urekhode lo mculo wakho. Nantsi address. Fika khona ngokuhlwa nje yintsimbi yesibhozo. Tyheni, ndiza kuba lapha kho ndizonqanda tu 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 tu. Ingxaki le yokuba kukho i-200 ekhutshwa estudio ngobusuku ngabunye. 200 rand? Ewe, ilungiselelwe istudio, umbani kunye nee-tapes. Awu, anaba nayo imali engako, ndisaqala wena kulo msebenzi. Sukuba nexhala Velaphi, ndiza kuhlawulela ihafu. Uzandihlawulela ihafu? Ewe, wena uzawuhlawula nje i-100 rands kuphela, enye iyekelele kum. We unobuntu, hayi ndabulele nkosi. Istar ndisibone emanzini, kamandi masiphinde sihlangane ngokuhlwa nje. Hayi ke kulungile, bye bye. Kowu mna ndizawuba sistar madoda. Kowu. Suka apha, hayi kakade ndizawuba sistar, ndizobe ndime esithwini. Yabona ndincedeni ndiboleka apha imali. Hayi kaloku, iya ebhankini, Velaphi. Hayi mani, andidlali ubona nje. Ngenye imini ndizawuba ngumntu odumileyo onemali eninzi, ndibe sisityebi. Ndifuna nje imali yokuqalisa. Sisityebi. UVelaphi wodumo. Kukhona wena lo mququzeli ndidibene naye. Ndidibene naye lo mfo wathi kum ilizwi lam limnandi, lingandenza ndidume, ndibe sisityebi, ndibe yinto yonke. Into nje bendiyifuna kunini, le mali ndiyifunela into yokuba namhlanje ndizayosicilela. Wena ucule ngalo voice yakho sitshoto. Velaphi, nomakhulu wam ongevayo nongaboniyo angacula bhetele kunawe. Hayi, khawufane ucinga, nithi uRay Pirlo waqala phi? Kanti nam bona nje ndisenokuba nguBrenda okanye uSteve Kekana wemihla ezayo. Ndifuna nje nindiboleke nje le mali ndizayibuyisa. Ukuba wena ungacula ushicilele, ndiqinisekile ukuba uStevie Wonder noRay Charles bangabona. Ndiyanibona nina nindikholelwa tu tu tu, nindithatha kancinci. Ndincedeni torho ngale mali ndiza kuyibuyisa. Velaphi, ukuba nje ungandenzela idilivari iveki nje enye, ndingakuboleka imali. Tshini, yantle loo nto left. Enkosi mani. Nakum kunganjalo. Enkosi, bradakhe. Hayi kanti nam ndingakunceda ukuba nje ungandihlambela zonke iimoto ezingena kule garaji iveki nje enye qha. Hayi, ithe kanti nawe ngumhlobo. Nkosi. Enye into kuyawufana ukuba mfondini sihambe nawe ukuya phaya ngokuhlwa, sizojonga ukuba i-investment yethu iqhuba njani. Uzungalibali, usekho idelivery kufuneka uzenzile. Eziliqela. Kwaye ezi moto ndifuna zonke namhlanje zicocekile. Hayi, hayi, enkosi torho. Hayi, ndiyabulela, ndiyabulela bangani bam. Phofu ke nama nabasanilibala mhla sendisisinana, ewe ndidumile. Nantso mvumi yodumo. Qinisekile. Itsho apha kule address mos. Eli phepha litsho. Masiye madoda. Indawo ethini? Le nkangala ayiqondakali tu. Kweliphi icala ke, Star of Africa? Thetha kaloku mvumi yodumo. Nantsi sign, Bright Music Studios. Ndibona ububright mina apha. Ngathi twilight, emajukujukwini. Ngathi sentrongweni. Hayi, ayiqondakali le ndawo. Tu, tu, tu. Evelaphi, le ndawo mna ndiyitheni. Into endiyifunayo yimali yam, kwaye ndiyifuna ngoku. Ukuba ungaculela phezulu kule ndawo, zingadilika ezandonga, Velaphi. Nam ndingxamela ukukhathazeka ngegalelo lam, yazi. Hayi, hayi, kanti kungenzeka uba isitudio sihla ngaphakathi. Sinaba bubi ngaphezu koku. Senyuke. Phuma phi? Kim, ndibulela ukufika kwakho, mhlobo wam. Mna ndingophuma phi ke mna ke, ndinguvelaphi. Oh, Velaphi. Ewe, ngubradaki lo, ngusparks lo, ngulefti ke lo, ngabahlobo bam ngapha. Oh, hayi, ndiyavuya ukuba sibe kunye, madoda. Nizii-fans zemvumi yethu Velaphi? Ndim i-musical director yakhe. Musical director? Mna ndiyimanejari yakhe. Oh, ndiyabona. Mna ndiyi-mechanical advisor yakhe. Mechanical advisor? Technical advisor. Oh. Technical. Oh, hayi, ngenani, madoda. Fika sikhawulezisa, sebakhona. Oh, ngenani, madoda. Madoda, lo nguFat Fingers Futhane. Fingers, lo nguVelaphi nabaphathi bakhe. Azibabe kutheni ze kuthiwa nguFat Fingers? Uxolo mhlekazi. Ingaba lama gox ayasebenza? Ewe, you ayasebenza. Apha senza umncuthu lomculo. Kungathi noko akhalazela ipeyinti. Isandi somculo asihlutshwana kancinci inkangeleko yendonga. Velaphi, singaqalisa ngoku. Hayi, hayi, kulungile. Iphi imali? Hayi, ikhona yona. Andikholwa nokuthi unokuhlukana mfondini nekhulu leranti nje. Hlawula. Emfondini, hlawula. Inike Velaphi, nika le ndoda imali yayo. Nantsi i-100 rand leyo. Bendithe 200 rand. Ewe, hayi, ibutshile into okunayo, sike wathi kum noba ndize nayo 100 rand. Bendiba ndithe yi-150 nje. Emfondini, yongeza nge-50 rand. Ngoku. Ezintoni? Ndiza kumbamba apha emncinci khona. Nditsho nam ngokwam. Hayi, noko uVelaphi akanawushicilela umculo wakhe namhlanje. Ilizwi lakhe litshile. Andithi Velaphi? Enyanisweni wena akho nto linayo ilizwi lam, lilungile. Emfondini. Velaphi. Oh, ewe. Hayi, andinako uba ndingacula thula ilizwi lam alilunganga. Ubekele eli thuba. Kuyawunyanzeleka uba ucule. Njengoba esitsho, bilithuba lakho. Hayi, noko akakazilungiseleli. Cula. Cula Velaphi, ulindele ntoni mfondini? Velaphi, sondela kwi-mic. Cula. Hey, cula. Yasondinceda apho ke, bradakhe. Telling me, baby, telling me, baby, telling me, baby, uyakuthanda na. Oh, imani thula nithi tu. Uxolo bahlekazi. Yintoni ngoku? Ngicela yilaa microphone. Itheni? Ingathi ayiplagwanga kakuhle. Ayisebenzi ngokufaka kwiplug le nto, sibhanxa ndini. Nyani, nyani, nyani. Jonga. Le yimicrophone kanomathotholo. Eli cingo yi-aerial. Oh. Eyi, sugeza, cula ke ngoku. Tell me to do, tell me to do, tell me to do, yandithandana. Tell me to do, tell me to do, tell me to do, yandithandana. Time to go down. Tell me to do what? Tell me to do what? Tell me to do what? Do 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 da. Tell me to do what? Do do what? Singayifumana ikopi yayo? Ikopi? Ah. Enyanisweni sakuyithumelela, sakuyiposa. Ah, singathanda uba siyifumane namhlanje. Sizawuyiposa. Iposi right, akho nix erongo neposi. Ungayilibali number plate nebhamba reverse kwaye nalo mavili tables. Ye nina, nidinga umsebenzi. Eyona nto wena bradaki ndibeka inqwaba yepasile phaa eofisini yakho. Sisekhefini okwethutyana, Joyce. Umsebenzi wethu wenziwe nguvelaphi wonke kule veki. Wow, nikhohlakele kodwa. Joyce, kaloku sana, xa uboleka imali ufanele ukuba uyisebenzele. Nantso ke. Ah, shame torho Velaphi yawo. Sithe kuba yonke into ihambe kakuhle Velaphi. Nezaa moto ukuba ziyabengezela kwelini. Shame. Shame uVelaphi ukhangele kudiniwe. Ebesebenza ubusuku bonke kule veki. Kodwa wena ubungenwe yintoni uba ungacinga uba ungayimvumi? The Star of Africa. Ha? Mhlawumbi ngendibe yiyo. Kutheni ningayibambisanga le miguvela? Hayi, aba bantu abanamkhondo. Sizamele ukubafuna sibuye nembandeskhova. Sibakhangele kulo lonke eli koko sabuya nelize. Umnini studio ke yena uthi akazange eve nasemdudweni ngomntu ekuthiwa nguTsaska. A single rama Discomania. Discomania. Hey, what's up? Kutheni ngaba? Shame bafana bam. Andinamdla kuni, andinaxesha lenu tu tu tu. Ndinento ezingcono enozenza kunani. Basitheni nga aba? Basifihlela mna, andinaxesha labo tu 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 tu. Utheni ubambile? Une O? Hayi, andinaxesha lamadoda. Ubamba amahashi? Hayi, ndinento engcono kunamahashi. Intoni? Ndibone ukuba ndizawuba yimvumi yodumo yenye i-talent scout. Ithi nxa ndibiza Ethel, the Star of Africa. Khawumamele. Oh, sele ziqalisile izihlwele zindibiza ngaphandle. Zizosayina i-autograph yam, izandindisayinele. Ye khawutsho Ethel, lo ngubani lo besekubona uba uyasokwazi ucula? Lelinye nje iqumqumana lendoda. Oh. Phofu, hayi ngoCharles igama lakhe. Hayi, nguVincent. Why? Vincent Singorama Discomania. Yintoni? Ewe, nguVini. Hey, uyakubetha ngemfe iphindiwe lo mfo. Ingcuka embethe ufele lwegusha leyo iza kukutyela imali yakho yonke. Yinonsense le nindixelela yona. Lo mfo undithembisile uba uzawurekhoda umculo wam, ndize ndiwuthengise kwirecord bus, ndizithengele ibhazabhaza yam yendlu, ndibe sisityebi sodumo, ndizihlalele kwigarden chair zam ngaphandle, ndiselele iwayini namadoda am athandwa ndim. Hey, ye Ethel, siyakucebisa. Inyawo zam zinodaka. Lo mfo sevela ukuqhatha mna. Haska, ninomona. Ndlela le lo mfo andithembe ngayo, undithembise ukuthi uzawundihlawulela ihalf kwi-recording studio. Uthi nxa ndibiza Ethel the Star of Africa. Abanye banomona, abanye banejealousy, abanye banomona, abanye banejealousy. Fanele uba simncede uEthel, uza kulahlekelwa imali. Unyanisile madoda. Iqhinga fanele uba libekho. Ndingaxhali kangako nto zakuthi obu buchopho bunecebo. Sparks. Awu, athiwa kumabizwa asabele. Ungasiboleka kwakho laa moto yakho ngokuhlwa namhlanje? Eyam, nanini na xa uyifuna. Velaphi, Lefty? Masihlanganeni kwigaraji kaSparks ngokuhlwa namhlanje ngentsimbi yesibhozo. Ngqo! Nam ndiza kuhamba. Hayi Joyce, ngumcimbi wamadoda lo. Hleze kube nobungozi, Joyce. He, eyona nto ke mna ndingazikhusela kunogqitha nonke nje banilapho nje. Sawubonana ngentsimbi yesibhozo m. Elokugqibela ndithi awuyi. Yiyo le ndawo le? Yho, masingeneni. Mamela apha ke Joyce sisi. Inobungozi le ndawo. Uhlale nje emva kwethu siza kukhusela eva. Yinyani ke lithethwa ngubradaki uJoyce ubona nje. Yho. Masiyeni. Kuphaya. Hayi, ubila fat fingers wakho. Namhlanje ngimnani. Ngu-Ethel lowo. Masiyeni. Fishes are flying, birds are swimming. Da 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 do da. La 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 la. Lu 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 lu. La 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 la. Fishes are flying, birds are swimming. Fishes are flying. Masingene siwaqalise. Joyce ulumke, amfo mkhulu. Xa ndisithi tsa, sasingene sibophula yonke indawo. Birds are swimming. Ngo! Nizokwenza lapha? Phuma phi yaba yintoni ngoku? Nifuna ntoni apha? Kubo mame. Kudala ndisala wona abantu baza kuqhatha. Ubuqhophololo bokutyela imali yakho bonke oku. Baqale babhancuve laphi? Ngoku bafuna ukwenza ikhoba labo nawe. Athena, lunga. Aba bantu zizixelamnqa ezi. Yinonsense lo ithethayo. Aba bantu bandithembisile ukuba ndizawuba sisityebi sodumo, a star of Africa. Uthi ungarekhoda kanjani ke le mic yakho ingaplagwanga nje? Nawo ndandibaxelela ukuba le yimicrophone yeradio. Hey, Iphi ke iradio osicilela kuyo? Ngesilungu kwelini nditsho i-receiving radio. Receiving radio? That's right. Nantsi apha. Heke. Mama nomnye lo. Hayi, ndicolele ubhuti, akhange nenze nto. Dlala ngqongqo. Hayi, andimxoleli. Yho sisi, hayi, hayi, yho, hayi, yho. Sawuchaza abantu. Bendikuxelela ukuba kunoba nobungozi wena. Nina zintombi, ninethamsanqa njengoba bekukho thina apha. Beningobani nina ngaphandle kwethu? Nindibonile ukuba ndiphantse ndababhuqa kanjani ngekarati. Ntoni? Laa mntu utakuliswa ndim, ndamthatha kwathi. Hayi, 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 khanimeni. Ingathi ndim nje omthathe wamthi wala kahla phantsi. Tyhini. Oh, hi Joyce. Hi, Nonso. Andiziba khona le njikalanga ye? La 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 da di da da la di da la. Tyhini, andimazi ungenwe yintoni. Usoloko esithi ndi-Star of Africa. Star of Africa. Hayi, hayi, hayi.